أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله، فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال. إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200، وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا، فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200، وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله، والله مع الصابرين. ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض، تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة، والله عزيز حكيم. لولا كتاب من الله سبق، لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم. فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم. يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم، والله غفور رحيم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين، والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah. Samo-samo kito bersyukur kepado Allah Subhanahu wa Taala dan samo-samo kito mari baco Quran dan kito mari mengerti Quran, kito belajar Quran dan kito bersamo Quran dan kito baco Quran hari-hari, insya-Allah. Samo-samo kito dengar Quran. من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Sapo hok Tuhe nok wi dio tu jadi molek, يفقهه في الدين. Tuhe wi jadi dio tu ore sero denge agamo, reti agamo, pehe agamo. Sebab tu puok-puok kito semuo ni, deh, kito keno mengaji, keno belajar. Lepah tu pulo keno isi ilmu. Dak. Tak dok bendo hok lebih buruk daripado jahil. Tak dok bendo hok lebih buruk daripado jahil. Sebab tu keno ado ilmu, keno belajar. Ilmu ni yo banyok. Tuhe sebut, "وما أوتيتم من العلم إلا قليلا." Tidak diberikan ilmu kepada kamu ni melainkan sikit sahaja. Hok Tuhe wi kito, ilmu kito ni untuk hidup yo. Untuk hidup. Untuk nok wi kito tahu caro hidup gitu yo. Banyok lagi ilmu-ilmu hok Tuhe tak dok wi tahu kito. Ilmu alam, ilmu al-kaun. Al-kaunu, makno ilmu alam semuo. Dan bersangkut paut nge alam. Kito tahu tepi kito, kito ni hidup. Ilmu kito ni keliling purung tu yo. Kalu ore kok, kalu katok dale purung kok, keliling purung tu yo tahunyo. Kalu lebih pado tu tok tahu doh dionyo. Sebab kito duk dale dunio ni, serupo duk dale purung yo lah. Deh, ilmu Tuhe banyok lagi. Alam Tuhe, deh, sangat luas. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. Tuhe duk meluaskan alam Tuhe sano tu. Tuhe sebut, "الحمد لله رب العالمين." Segalo puji bagi Tuhe sekali alam. Alam tu banyok luah. Sebab itulah ilmu ni, deh, keno belajar ilmu. Deh. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "كن عالما," jadilah ore panda, "أو متعلما," atau ore belajar, "أو مستمعا," atau ore dengar tak apo, "أو محبا," ore suko belajar, deh, ore suko pado ore ado ilmu, gitu pun tak apo doh. "ولا تكن الخامسة," jange jadi yang kelimo. Deh, belajar ilmu. Dah, "يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات." Tuhe akan angkat ore berime di antara kamu dan ore yang diberi kepada mereka itu ilmu. Nah, dan Tuhe sebut, "ولولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ولولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون." Keno ado ore duk belajar ilmu. Sebahagian pado ore Islam buke gi pere belako. Keno ado ore alim, keno ado ore panda. "قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون." Adakah samo di antaro ore hok belajar dan ore tak belajar? Deh. Dan banyoklah. Sehinggo ado sebut ke, Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "إن العلماء," ulama ni, "ورثة الأنبياء." Ulama ni ore hok bawo pesako nabi-nabi. "وإن الأنبياء," sungguh nabi-nabi, "لم يورثوا دينارا ولا درهما." Nabi ni tak ado taruh duit dirham, dinar, dirham dak. "إنما ورثوا العلم." Mereko taruh ilmu. "من أخذه فقد أخذ بحظ وافر." Sapo hok ambik ilmu, ore tu cukup lah. Abu dionyo, serupo ado kebun depa hidup. Alhamdulillah. Deh. Dan Allah Subhanahu wa Taala berfirman, kito mari tengok ayat 61, ayat ni besar benar lah. Allah Subhanahu wa Taala firman, "وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله Innahu huwas sami'ul alim. Dan jika mereka pihak musuh, dan jika mereka pihak musuh seteru, nah, cenderung kepada perdamaian, lis-salmi, mereka itu condong, cenderung kepada nok sale, nok damai, nok kecek gak, fajnah laha, maka engkau juga hendaklah cenderung kepadanya. Jadi, kita kena ingat bahawa deh, Islam ni, orang Islam tak dak nak perang ngan sapa, tak dak nak bunuh sapa, tak dak nak bergaduh ngan sapa, tak dak nak karu demo dak. Nah, ayat Quran jelas. Tuhan sebut, "Qul ya ayyuhal kafirun." Katakanlah, hei orang-orang kafir. "Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun." Aku tak dak sembah apa barang kamu sembah. "Wala antum 'abiduna ma a'bud." Dan kamu juga tak dak sembah barang aku sembah. Hok mu duk sembah tak sembah Tuhan cakap. "Wala ana 'abidun ma 'abadtum." Dan aku tak dak sembah barang kamu sembah. "Wala antum 'abiduna ma a'bud." Dan kamu pun tak sembah juga barang aku sembah. Lepas tu, "Lakum dinukum waliyadin." Agama mu, nah, bagi kamu agama kamu, dan bagi kami agama kami. "Lakum dinukum waliyadin." Aku agama aku, tak dak nak karu apa, mu nak wak-wak lagi lah. Sebab tu dalam, nah, dalam Islam ni, tak dak nak karu apa demo. La ikraha fid din. Tak dak paksa dalam agama. Wa qad tabayyana ar-rusydu minal ghayy. Telah nyata benda molek pada benda tak molek. Kalau orang mikir nampak kata mana molek, tak dak nak karu apa. Deh. Ha, kerana Islam saat ni tu. Nah, kita ni pertamanya, perang saat ni tu, pertama, nah, ad-difa' 'anin nafs. Iaitu untuk nak pertahankan diri, ya. Demo ceroboh serang kita, maka kita pertahankan ad-difa' 'anin nafs. Nah, ad-difa' 'anin nafs. Iaitu untuk nak pertahankan diri. Yang kedua, nak wi bebah, nasyruddin, nak sebarkan agama. Nah, lepas tu pula nak sebarkan agama, nak wi bebah, ikutlah demo nak pegang agama tu, agama ni. Ikut demo, tak dak apa kali. Yang penting kita boleh sebar agama kita, yang mana karu kita. Dah, kerana kita nak sebar agama kita. Pocok, kemocok Islam saat ni tu, iaitu nak dakwah, nak ajak mereka kepada tauhid, kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nya tu ya. Deh. Wi pakak masuk Islam tak dak apa. Ha, tu hak asalnya. Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam mula-mula sekali Nabi berdakwah di Mekah Al-Mukarramah selama 13 tahun. Kah masa tu tak dak bebah, demo tak wi, dia panggil. Sehingga terpaksanya para sahabah kena hijrah pada Al-Habasyah. Nabi sendiri cuba tawarkan dakwah Nabi ni kepada kabilah-kabilah. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "Ala rajulun," ada kedak weh orang, "ya'khudhuni ila qaumih." Ada kedak orang nak ambil aku, ajak aku pergi pada kampung dia. Nah, fa inna Quraisyan mana'uni an uballigha kalama Rabbi. Kerana Quraisy saat ni tu larang aku, tok se wi aku menyampaikan kata-kata Tuhan. Sebab tu orang Islam ketika kena halau tubik, kena hijrah. Nah, alladzina ukhriju min diyarihim bighairi haqq illa an yaqulu rabbunallah. Nya tu ya. Mereko keno hambak, keno tubik, tak dok buku gapo. Kerano mereko kato, "Rabbunallah, Tuhe kami Allah." Nyok tu yo. Tak dok gaduh apo, tak dok kito semaye, tak dok duk wak susoh demo apo. Kito kato Allahu Rabbuna, kito kato Tuhe ni Allah, Tuhe kito, tak dok susoh apo demo, duk dale hati kito belako. Nah, tak seh, tak dok gaduh apo. Ha, tapi, apo kato demo sekak kok tu kok ni gapo, ambik reto, wak nyanyo, wak karuk, wak apo. Mako pado ketiko tu, uzina lilladzina yuqataluna bi annahum zulimu. Nah, mako diizinke bagi ore hok yang dizolim. Nah, hok diserangke mereko itu denge sebab dizolim mereko itu. Wa innallaha ala nasrihim laqadir. Sesungguhnyo Tuhe buleh tulung ore Isle. Alladzina ukhriju min diyarihim bighairi haqq. Mereko hok dihalau, hok diusirke, maknonyo hambak tubik daripado negeri mereko tu. Tak dok kerano lain illa ayyaqulu rabbunallah. Melainke kerano mereko berkato, "Tuhe kami Allah." Walaula daf'ullahin nasa ba'dahum bi ba'din. Kalu Tuhe tak dok tolok, nah, setengoh denge sebab setengoh, nah, lahuddimat sawami' wa biya'un wa salawat wa masajid yudhkaru fiha ismullahi katsiran wa layansurannallahu man yansuruh innallaha laqawiyyun aziz. Nah, ha, kalu Tuhe tak dok tolok setengoh denge setengoh kok. Kalu ore tak lawe, tak lawe, tak apo kok. Ye, pakak sere, pakak gapo, wak nyanyo ko ore gitu. Ha, sebab tu dale Isle sani, nah, tak dok nok karu demo gapo. Kito kijo dakwah, kijo ajok ore masuk Isle gapo, tak dok wak menyusoh apo demo. Lepah tu Tuhe suruh aja pulok tu. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Suruh dakwah secaro molek. Nah. Sebab tu Tuhe sebut, in janahu lis-salmi, kalu mereko itu condong kepado as-salmi, nah, kepado as-salam. Sebab agamo Isle tu agamo peace, agamo salam doh. Doh demo nok sale ko. Ha, tengok Tuhe aja suruh kito ni nok royak tak agamo Isle tak dok nok sere apo demo apo. Ha, kito dok tengok. Ni, padahal Isle sakni tu tak dok, buke kerano ผลประโยชน์ nok ambik minyok serupo Amerika dok sere Iraq. Buke lagu tu. Ado ประโยชน์, ado ผลประโยชน์ gapo tak dok, tak dok. Tok noknyo iaitu untuk nok wi buleh sebar agamo, tak tu yo. Kito buleh gi situ sini, buleh royak agamo Allah Subhanahu wa Taala. Dan kito nok tunjuk kato agamo Isle ni agamo as-salam. Nah, ha, buleh duduk. Sebab tu kito tengok ke supo tanoh Melayu. Ore panggil Arkhobil Melayu. Arkhobil ni pulau-pulau Melayu ni Indonesia. Deh. Ha, Singapura, Brunei, Malaysia dan sebahagian daripado puok kito ni. Ore panggil Pulau Melayu. Ha, masuk Isle. Tak dok pere apo. Bahke puok kito masuk 99%. Kalu kito tengok negeri Arab, dok doh. Dok. Deh. Negeri Arab Kristian dok ado lagi dale Saudi. Nasara. Deh. Ado lagi agamo-agamo supo Mesir, Mesir Qibti, puok Aqbat, puok tu banyok sekali. Deh. Ha, puluh persen. Kito tengok di Syria, Lebanon kok, berpuluh persen Kristian. Nasara ni. Nah, Jordan, apo, Urdun, Libya, semuo dok ado belako negeri-negeri Arab. Tak serupo negeri kito pun. Pah ko maso, nah, Isle masuk di kawase negeri Arab dulu. Deh, biasonyo nok royak, Kito nok oyak sejaroh lebih kure. Tekoh puok Isle masuk sakni, dale takdok pere. Koh takdok pere apo lah. Masuk sakni พิชิต atau buko negaro ni, takdok pere apo denge rakyat situ, banyok ke masuk Isle habih. Apo kalu hok pere ni, hok pere mati doh gapo semuo ni, banyok kenyo takdok masuk Isle habih. Supo nge di Syam, Suria, sayo ngaji dulu Suria. Sejik sini, gerejo sini. Deh, duk rapak-rapak itu yo. Hok ni kato loceng hari Ahad. Hok kito khutboh hari Jumaat. Takdok masalah apo kali. Tapi mereko hok tok masuk Isle duk jadi Nasara Kristian sapa la ni tu, anok cucu puok itu kan hok pere. Hok pere ni, amoh pok dio mati gapo pere, mugo pere deh. Tok cek yo dulu. Lepah tu, kalu hok masuk tu, hok จำนน, hok seroh diri tu, oleh ke takdok. Masuk Isle belako. Deh, sebab tu Isle gi saleh ni. Pah yo pere maso tu, buke pere kerano nok tuga pere, demo lawe yo. Serupo negeri kito ni, takdok. Deh, ore Isle ni 300 juto. Hok yang ado di kawase setengoh ASEAN ni terdiri pado ore Isle, terdiri pado Indonesia dan Malaysia, Brunei, Singapura, ore Isle sajo kawase ni. Kalu kiro satu benuo, satu ทวีป, kalu kiro agak lebih kure. Nah, daripado population atau daripado penduduk di kawase ni, deh, 600 juto. Nah. Tapi ore Isle doh 400 juto. Kawase ni. Lepah tu ore Isle ni hok kecek Melayu Isle belako. Ado sikik nah hok takdok masuk Isle. Tapi takdok pere apo kali koh masuk. Sebab tu Isle ni agamo as-salm, agamo sale, takdok. Deh. Supo kato ore Melayu, tanoh Melayu ni jadi Isle ni, insya-Allah tu Tuhe nok tunjuk jadi ayat min ayatillah. Daripado ayat-ayat Tuhe. Lagu mano? Tando bahawo Isle ni agamo sale. Hok kok negeri Arab dio pere gitu, buke kerano pere Arab sangat dok li. Dio duk pere denge Rom. Koh maso tu, tu Itali atau Rom tu jadi penjajoh. Deh. Jadi penjajoh. Jadi duk jajoh negeri Arab maso tu. Duk jajoh di kawase Syam. Deh. Mesir, Libya, semuo tu duk bawoh Rom belako tu. Lepah tu pulok duk di bawoh Parisi, Iran la ni tu. Deh, sebahagie daripado kerajae Arab maso tu puok Ghasasinah, apo Ghasan, Ghasasinah. Puok rajo-rajo hok kecik-kecik ni kan duk bawoh Parisi belako, Yaman duk bawoh Parisi koh maso tu. Deh. Ha, tu. Lepah tu, puok ni duk pere-pere puok tu, buke pere nge Arab, nge Arab takdok lah ano ni. Arab tu pere lah, pere takdok banyok mano ni. Maso tu ado berlaku perenyo denge Musailamah Kazzab. Lepah tu pere denge puok Quraisy ni pere ภายใน, salah satu pere adik-beradik, pere dale, pere di antaro al-kufr wal Islam. Deh, pere di antaro kufur denge Isle. Taro tu, maso tu kan puok tu tokse wi dakwah. Deh, koh maso duk Mekoh tu pun tokse wi dakwah jale Allah Subhanahu Wa Taala, sekak jale Nabi gitu gini kak. Mako Nabi hijroh gi pado Madinoh. Tapi kalu duk tubik hok pere lepah doh tu ado pere murtaddin. Pere murtaddin tu pere ore murtad. Kerano puok tu tu tokse tunduk. Deh, duk pakak tentero puok yo, supo Musailamah Kazzab. Duk pakak tentero 40,000. Deh, nok lawe Isle tu. รวมพล panggil ore tu, panggil ore ni. Ha, sebab tulah. Tengok lepah tu, kuato gi buko Syam, buko gapo, buko Iraq semuo sakni tu. Pere denge Parisi, pere denge Rom. Lagu tu. Nah. Lepah tu ore Kristian, ore gapo pulok nu banyok lagi. Lah ni. Nak tu negeri Arab, tok supo mo kito, kito takdok, supo ore petani, takdok Kristian sore habuk pun. Deh, takdok hok jadi kape sie ni, takdok dolah ni tu kan jahil kan apo. Kerano gi duk nok nikoh nge sie, nok duk nge sie, kape. Tu lain bab lah ore panggil. Tapi asalnyo Isle bih, masuk Isle bih kecek Melayu ni. Ha, ni nok oyak. Nah. Tu makno wa in janahu lis-salmi fajnah laha. Kalulah mereko itu condong nok kepado sale kok, fajnah laha, mako kito pun. Nah. Lis-salmi makno ila sulhi. Suluh. Nok damai lah. Makno tokse pere lah. Lis-silmi pun buleh, lis-salmi pun buleh. Ha, takdok apo. Sebab tu ado sebut dale tafsir As-Sa'di, dio kato, nah, wa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal 'ala Allah, serto bertawakallah kepado Allah, innahu huwas samiul alim, sesungguh Ia amat mendengar lagi amat mengetahui. Dio kato ajibhum, fajnah laha tu makno ajibhum. Makno terimolah. Deh, kalu mereko nok damai, ila ma talabu, kepado bare hok mereko itu mitok, mutawakkilan ala rabbik, dale keadae engkau tawakal, bergatung, pege seroh Tuhe lah. Fa inna fi dzalika fawaida katsiratan. Sesungguhnyo pado sale, pado damai saat itu banyok faedah. Minha, di antaronyo anna talabal afiyah matlub kulla waqt. Deh, mitok afiah. Deh, maknonyo mitok nok wi selamat, sejahtero, tokse wi mati, tokse wi po saat itu. Tokse lah kito. Sebab tu kito tengok lah peperangan Nabi sallallahu alaihi wasallam, banyok Nabi kepung ke, kepung, kepung, supo kepung di Khaybar sebule, kepung situ, kepung sini. Kerano gapo? Tokse wi tupoh daroh. Fa idza kanu hum mubtadi'ina fi dzalika, mako apabilo adolah mereko itu, kafir musyrikin tu, ore hok mulo, kana aula li ijabatihim. Adolah dah lebih aula terimo. Nah, mereko itu nok berdamai. Wa minha anna fi dzalika ijmaman liquwakum. Nah, dan ado jugo kito buleh buat kekuate semulo. Apo kato damai bereti tu, dan untuk buat persiape semulo. Untuk nok sere pulok ni. Wasti'dadan minkum liqitalihim, dan buat persiape untuk nok pere pulok fi waqtin akhar, pado waktu yang lain. In ihtaja lidzalika, kalu perlu. Nah, wa minha, dan di antaro faedah itu, annakum idza aslahtum wa amina ba'dukum ba'dha, bahawo apabilo kamu dapat islah, perbaiki dan pakat percayo gi mari, wa tamakkanu kullum min ma'rifati ma alaihil akhar, dan nah, mampu tiap-tiap tu daripado tahu bare hok ado di atasnyo hok ore lain. Makno fa innal Islam ya'lu wa la yu'la alaih. Deh. Ha, bilo damai saat ni kok. Bilo kito saat ni aman, demo pun takdok apo. Seroh kito ke mano tu kito ni tinggi. Nah. Fa kullu man lahu aqlun wa basirah. Mako tiap-tiap mereko ado aka, ado pandai mikir. Idza kana ma'ahu insaf fala budda an yu'thirahu ala ghairi minal adyan. Ha, fala budda an yu'athirahu ala ghairi minal adyan. Mako tok dapat tidok bahawo dio dapat memberi kese di atas yang lain pado agamo-agamo. Nah, li husnihi fi amari wa nawahi, wa husnihi fi mu'amalati lil khalq wal adli fihim. Nah, kerano gapo? Kerano tunjuk kato Isle saat ni tu agamo damai. Lepah tu pulok napok kato kito ni tak apo. Dah adil. Ha, wa annahu la jura fih. Dan bahawo takdok zalim, takdok karuk, wala zulma biwajhin, takdok karuk. Fa hina idzin yaksurur raghibuna fih. Mako pado ketiko tu napok banyok ore hok suko pado agamo Isle, wal muttabi'una lah, dan nok turut je. Fasara hadzas salmu aunal muslimin. Mako jadilah sale ni buleh tulung ore Isle, alal kafirin, atas kafir. Wala yakhaf minas salmi illa khaslatun wahidah. Takdok keno takut daripado sale melainke satu perkaro, wahiya an yakunal kuffaru qasduhum bidzalika la khada'ul muslimin wa intihazul fursah fihim. Hok takuk so dale sale ni, maknonyo ore kafe nok tipu ore Isle, nok ambik peluwe hok tu. Neh. Ha, tu. Tengok. Tekoh lani ni, supo duk belaku di Gaza denge Israel. Duk belaku Gaza. Ore Isle denge Israel sakni tu. Kalu kito tengok gak. Nah, baru ni tekoh puok dio nok ประกาศหยุดยิง atau berhenti pere seta sakni tu untuk nok hata tawan-tawan madaniyin atau nok hata เชลยศึก hok jadi ore kapung ธรรมดา สามัญชน sakni yo. Mako yo berhenti, takdok apo doh, demo nok sale, kito sale lah. Neh, sore 10 yo lawe ni, takdok banyok kali. Neh, ha, hok kito sore, hok demo sore, we kito 10. Nah, ha, lepah tu, apo kato hata siak doh. Demo nok lawe lagi. Ha, lawe, lawe. Duk pere, pere, pere. Nah. Ha, lepah tu buleh tunjuk. Buleh tunjuk kato karuk. Tengok, lani tu ore pakak belarok seluruh dunio. Pakak belarok seluruh dunio. Belarok gapo tu? Belarok Allah. Neh. Duk belarok seluruh dunio. Tunjuk napok jahaknyo Israel. Duk bom ore kapung, bom hospital. Seolah kato lani yo nok bom gitu. Marai ni nok oyak. Neh, puok dio sakni tu, ha, keno teruk marai. Iaitu mati 25 ore di antaro, neh, ผู้กอง lah, ha, dan askar. Keno buleh mati banyok. Yo, kito duk baco pagi ni yo. Neh. Kalu tengok le tu, puok Hamas ni nok oyak. Duk tunggu situ minggu-minggu. Puok yo duk bom, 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 pi cakak rumoh-rumoh ore. Mako, yo ado rumoh sebuoh. Rumoh sebuoh ni, yo gini, Israel ni, yo kiro kato buleh jadi, bawoh rumoh sakni tu ado อุโมงค์ atau ado lube deh untuk apo yo buak kerano itu sampai duk bom rumoh tu. Deh, yo tak tahu tu lube tu tubik di mano, duk cari tak temung. Nah, ha, lepah tu, puok dio duk bom, bom, puok ni duk tunggu cekak lamo cekak doh. Deh, lepah tu akhir sekalinyo, yo ado satu buoh rumoh sakni tu, puok dio, puok kato yo duk bom lamo-lamo, yo beraso sepo ngan takdok lah. Takdok sakni tu, yo masuk mari. Masuk mari puok ทหารช่าง. Deh. Masuk mari ทหารช่าง. Lepah tu ทหาร banyok lah masuk mari, lepah tu masuk le bangune besa rumoh tu, yo masuk. Pakak duk le rumoh tu, lepah tu we lek lua lah tek, keto ba, keto apo ni tu. Lepah tu masuk duk tok dale, duk tok bom bucu tu bucu ni le rumoh lah, untuk nok bom rumoh sakni tu, nok we haco tu. Tekoh-tekoh mari nok bom, yo duk buh bom le rumoh sakni tu. Deh, puok ni tahu gak, puok Hamas tahu, tubik gi. Deh. Tu, tubik gi. Pelaca จรวด RPG Yasin hata keto keba, lepah tu tembok bede rumoh sakni. Bilo tembok rumoh sakni, yo meletup. Bilo meletup sakni tu, bom duk dale tu meletup bih. Bilo meletup bih sakni tu, deh, mati bih ทหาร 25 ore. Deh, sekaliguh doh hok sakik tak nok kecek apo. Tu. Nah, ha ni, nok oyak apo ni, kalu kiro lah ni, ore panggil Israel ni. Kiro lah ni yo tu duk balik รับ lah, deh. Buke yo hujung hok sungguh yo sere, tapi nah, duk pertahanke gitu lah ni kalu kiro gak. Deh. Pah yo, hok yo duk pere lah ni, yo takdok duk pere ngan puok ni dok. Yo duk bom rumoh ore, rumoh ore kapung, rumoh gapo gitu. Deh. Ha, gini lah. Sebab tu, ha, yo duk mereka tu yo lah ni. Lepah tu, nah, ha, duk tel kapung, nok samo ทหาร ni tu, tak agak nok lawe tak leh. Hari ni telah bukti bahawa, nah, meme Hamas ni kuat. Deh, kaum jabbarin, ore panggil. Nak lawe sungguh, lawe sungguh. Tu maknonyo, wa in janahu lis-salmi fajnah laha, maka hendaklah kamu condong. Tengok pada masa Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi damai ke dengan ore kafir Quraisy? Deh, damai lagu mano? Damai ko masa Nabi Suluh Al-Hudaibiyah ke? Suluh Hudaibiyah. Ore panggil ketiko Nabi gi nak wak umrah. Nah, tahun yang ke-7 dah. Tahun yang ke-6 hijrah. Nah, masuk. Maka ore kafir Quraisy kak tak wi masuk. Nabi hantar Sayyidina Usman radhiyallahu anhu masuk damai. Bila sapa tu, Sayyidina Usman sapa banyak hari, sapa 3 hari, tak dak tubik. Berita tubik kata fok kafir Quraisy ghadar. Ghadar ni maknanya bunuh lah. Bunuh. Biasa kok ore panggil ตัวแทน atau rasul ni. ตัวแทน ni ore tak bunuh. ทูต ore tak bunuh. Bunyi khabar atau bunuh tu, pakat fok sahabat ni, pakat bai'ah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah. Tu. Tok tange. Leh, pakat akak setia, tak kelik nak pereh mati. Nah, maka tiba-tiba Sayyidina Usman lepah dah tu tubik. Tu ayat yadullahi fauqa aidihim. Bila Sayyidina Usman tubik mari saat itu, maka pada tahun tu damai. Bila berdamai saat itu, damai di antara band, di antara ข้อตกลง saat ni, iaitu bahawa kalu ore Islam ni kelik mari Mekah, ore Madinah kelik Mekah, maka ore kafir Quraisy tak sah hata. Tak kena hata. Tapi kalu ore kafir Quraisy gi Madinah, dia masuk Islam, masuk apa, tak kira kena hata kelik. ได้เปรียบ ore kafir Quraisy lah. Tapi ya Nabi sallallahu alaihi wasallam tahu ore Islam ni kalu kelik Mekah, walau tak leh mari pun Islam dia, ya tak akan ubah dah. Neh. Sebab tu tak dak apa, demo tak se wi pun. Demo tak se turut pun tak dak apa. Nampak ได้เปรียบ demo sikit masa tu Sayyidina Ali tak se tulih, Nabi suruh tulih. Tu ayat laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahtash syajarah fa'alima ma fi qulubihim fa anzalas sakinata 'alaihim wa athabahum fathan qariba. Dah Tuhan redha kepada sahabat, lebih kurang 10,000. Nah, lebih tekah gi di, nak gi buka umrah. Nabi wak umrah pakai sekali dengan Nabi tak leh. Tu dak lah, kena hundur kelik. Kerana damai saat ni dan Nabi pecak ihram situlah, sembelih situlah. Tu makna wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbakallah. Lah, ore Islam tak dak apa, nak damai, demo nak damai, damai, kita tak dak masalah. Fajnah laha wa tawakkal 'ala Allah. Lepas tu serah Tuhan. Serah Tuhan lah. Gantung tawakal ni makna serah Tuhan. Tawakal ni maknanya kita usaha dah lah. Ya, ada istilah dua, tawakkala dengan tawakala. Hak tu masdar ya tawakkulun dengan masdar tawakul. Dah, tawakal, tawakal tu maknanya kita serah diri kita kepada Allah. Qul hasbiyallah alaihi yatawakkalul mutawakkilun. Nah, katalah kita ni, hasbiyallah, cukup kita Tuhan. Tuhan dah, tak ada apa dah. Innahu huwas samiul alim. Sesungguhnya Allah As-Sami', Maha Mendengar. Tuhan dengar, Al-Alim, Maha Mengetahui. Wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbakallah. Wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbakallah huwalladhi ayyadaka binasrihi wa bil mu'minin. وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم. وإن يريدوا, dan jika, وإن يريدوا أن يخدعوك, dan jika mereka bertujuan hendak menipunya, kalau mereka nak tipu, ha, tu. Mereka damai sini nak tipu. Biasa ni lagu tu. Leh, biasa nak tipu, nak gapo ada lah. Perangai ni كر وفر, panggil كر وفر. كر. Makna كر, leh, makna tipu. Leh. Lah, gitu lebih kurang. Lepas tu, Tuhan sebut, "إن يريدوا أن يخدعوك," kalu jika mereka bertujuan nak menipu. Nah, "فإن حسبك الله." Maka sungguhnya cukuplah Allah menjaga dan memberikan perlindungan kepada kamu. Tu makna "فإن حسبك الله", Tuhan cukup ke Tuhan, tak ada apa. Ha, tu maknanya kalau mereka tu nak tipu. Ha, sebab tu, nah, dalam Islam ni, kita benda hok duk berlaku, perang semua dalam Islam ni, ya boleh kena tengok pada masa Nabi lah. Neh, ambil pengajaran daripada hok masa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tengok Nabi buat lagu mana, maka turut tu. Semua saat ni tu jadi pengajaran dah. Supaya tertengok benda duk berlaku lah ni, Palestin apa semua. Serupa dengan Tuhan sebut dalam Quran tu lagu mana? Lagu tu. Ha, perangai orang Yahud, orang Israel lagu tu. Nah, Tuhan dah royak siap dah. Tu makna, "وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله." Maka sesungguhnya cukuplah Allah menjaga dan memberikan perlindungan. Tak apa. Orang duduk dengan Tuhan tak apa, jangan duduk dengan manusia. Manusia ni, ya. Dah, bukan dak boleh tolong semua. Ha, kita duduk dengan manusia, dia tinggal. Ha, adapun kita duduk dengan Tuhan, tak apa. Duduk dengan Tuhan. Manusia tinggal tak apa. Tapi kita duk gaduh dengan orang dulu. Tu makna, "فإن حسبك الله، فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين." Dialah yang menguatkanmu dengan pertolongannya. "وبالمؤمنين," dan dengan sokongan orang-orang beriman. Dah. Ha, jadi, tapi hok Tuhan sebut, "فإن حسبك الله." Dalam nanti tengok tafsir sikit. Dalam tafsir Al-Wasit, dia kata, ثم. Jadi, Tuhan sebut, "وإن يريدوا أن يخدعوك، أي وإن يرد هؤلاء الأعداء الذين جنحوا إلى السلم في الظاهر." Jika nok seteru-seteru hok yang condong, cenderung kepada salam pada zahir, "أن يخدعوك," nok tipu engkau ya Muhammadu, "لتكف عنهم حتى يستعدوا لمقاتلتك." Nah, ha, supaya mereka nak buat persiapan untuk nak serang kamu semula, "فلا تبال بخداعهم." Tak usah peduli dia dengan tipu. "بل صالحهم مع ذلك." Bahkan damailah serta demikian itu. "إذا كان في الصلح مصلحة للإسلام." Kalau maslahah ada pada Islam lah, tak apa, jang gi lah, "وأهله." Dan ahli Islam ni. Jang lagi. "ولا تخف منهم," jangan takut. "فإن الله كافيك بنصره ومعونته." Maka sungguh Tuhan lah cukup dengan menolongnya. "فهو سبحانه," maka ia Allah Subhanahu wa Taala, "الذي أمدك," ia tolong kau, "بما أمدك به من وسائل النصر." Dengan barang hak Tuhan tolong dengan akau, dengan barang daripada Wasilah-wasilah pertolonge, alat-alat az-zahirah wal khafiyah. Hok zahir dan hok sembunyi. Wa huwa subhanah, dan ia Allah alladzi ayyadaka bil mu'minin. Tuhe jugo tulung engkau denge ore berime. Alladzina hanat alaihim anfusuhum. Ore hok yang jaung di atas mereka itu, oleh diri-diri mereka itu, amwaluhum, dan harto mereka, fi sabil i'zazi hadzad din. Di jale nok mulio ke agamo, i'la kalimatih, dan nok tinggi ke agamo Allah. Sebab tu fal ayah al-karimah, dan ayat yang mulio ni tasyji'un lin nabi. Nok sokong Nabi sallallahu alaihi wasallam ala sairi fi tariqis sulhi. Nah, di atah nok teruskan pado jale suluh, damailah. Madama fihi maslahatul Islam, selamo ado maslahah pado ore Islam wa ahli. Wa tabsyirul lah, dan nok royak cerito kebaike bi anna nasra, bahawasa pertolonge sayakunu lahu, akan ado, akan berlaku. Jadi Tuhe akan wi pado ore Islam, hatta walau aradal a'da bi izharil main ila salm khada' wal muraghawah. Kalu seteru saat ni tu nok tipu sekalipun. Tu maknonyo, wa in yuridu an yakhda'uk fa inna hasbakallahu walladzi ayyadaka binasrihi wa bil mu'minin. Nah. Ha, Tuhe sokong denge pertolonge Allah Subhanahu wa Taala, denge sebab ore berime. Ha. Wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ard jami'an ma allafta baina qulubihim walakinnallaha allafa bainahum innahu azizun hakim. Dan Dialah yang menyatu, Tuhe sebut, yang menyatupadukan di antara perasaan hati mereka beriman itu. Lau anfaqta ma fil ardi jami'a, kalaulah engkau membelanjakan segala harta yang ada di bumi, ma allafta baina qulubihim, nescaya engkau tidak dapat juga menyatupadukan di antara perasaan hati mereka. Ha, ni, tu kito nok, Tuhe nok sebut sini ni, iaitu bahawa wa allafa baina qulubihim, Tuhe buat wi menyatupadukan. Wi jinok. Ado satu bendo yang tak ado pado ore lain, ore panggil. Iaitu, nah, masalul mu'min kamathalil jasadil wahid. Banding ore Islam, ore beriman ni serupa satu jasad. Nah, iza ishtaka udwun, apabila sakitlah oleh satu anggota, tada'a alaihi sairul jasad bil humma was sahar. Nah, pakat raso semuo seisi tubuh saat ni tu denge sakit dan deme. Nah, sebab tu, nah, masalul mu'min, banding ore Islam ni, fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim, pada perasaan dan pada rahmah mereka itu mesra di antara mereka itu kan mathal jasadil wahid, serupa dengan satu tubuh. Tu ore Islam Tuhe wi nikmat besar sekali pada ore Islam Tuhe sebut. Nah, واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. Nah, Tuhe sebut iaitu Tuhe buat wi jadi baik, wi jadi baik, sera di antara ore Islam. Deh. Sebab ado iman. Iman saat ni. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Sebab dio ime sakni yo bersero. Neh, bersero. Bare hok Tuhe wi kepado ore Isle ni, kalulah belanjo semuo bare ado dale bumi dan langit bumi semuo sakni tu, tak buleh buat menyatupadukan lagi. Sebab satu nikmat besar Tuhe sebut, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Hei ore berime. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. Tuhe suruh takut Tuhe dengan sebenar-benar takut. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون, dan jange kamu mati melainke dale keadae Isle. واذكروا نعمة الله عليكم. Hendaklah ingat nikmat Tuhe wi kepado kamu, إذ كنتم أعداء, ketiko adolah kamu dulu tu seteru, فألف بين قلوبكم. Mako, nah, Tuhe buat wi jadi menyatu padu, buat wi jadi baik sesamo mereko itu. فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم تهتدون. Tuhe sebut ke, واذكروا نعمة الله. Kamu ingat nikmat Allah, إذ كنتم أعداء. Ketiko adolah kamu dulu tu أعداء, seteru. Seteru lagu mano? Tengok dale tafsir Tuhe sebut. Neh. Yo kato dale ayat ni, kito baco sikit deh. Tamboh-tamboh ilmu sikit gitu je lah. Sungguh pun kito hurai sendiri tu setaro tu je lah. Ado sebut oleh tafsir Al-Wasit, yo kato keno, أن من مظاهر فضل الله عليك يا محمد. Di antaro perkaro hok napok dah kelebihe Tuhe, hok Tuhe wi kelebihe di atah kau, wahai Rasul, أن أيدك, bahawo Tuhe sokong, tulung engkau, بنصره, dengan pertolonge Tuhe, وأن أيدك بالمؤمنين, dan bahawo Tuhe sokong dan tulung engkau dengan ore berime. بأن حبب إليهم الإيمان, dengan bahawo Tuhe buat wi kasih kepado mereko itu akan berime. Nah, wi buat wi mereko tu ore kasih. Nok jadi ore berime. وزينه في قلوبهم. Dan Tuhe hiaskan ime lah hati-hati mereko ado ime. وجعل منهم قوة موحدة. Tuhe jadi di antaro mereko itu tu kekuate hok bersatu. فصاروا بفضله تبارك وتعالى. Mako jadi mereko ini sebab kelebihe Tuhe, Tuhe wi sakni tu, كالنفس الواحدة. Supo ngan sore. بعد أن كانوا متنازعين متفرقين. Selepah daripado mereko itu dulu duk baloh, pecoh beloh. وأنت يا محمد, wa engkau wahai Muhammad, لو أنفقت ما في الأرض جميعا, kalu engkau belanjo bare yang ado dale bumi semuo sakni tu, neh, من الذهب, daripado emah, والفضة, perok, وغيرها, dan lain kepado duo, duit lah. ما استطعت أن تؤلف بين قلوبهم. Nescayo engkau tok mampu nok taklif, nok menjinok, nok wak wi jadi bersatu sedaging. Supo dengan sore ore rama sumi, ore rama ni tok leh nok buat. المتنافرة المتنازعة. Tapi, ولكن الله, tapi Tuhe بفضله وقدرته, dengan sebab lipoh kurnio Allah dan kuaso Allah, هو وحده, Tuhe so, الذي ألف بينهم, Tuhe buat jadi baik di antaro mereko. فصاروا إخوانا متحابين. Nah, mako jadi mereko itu sedaro yang kasih sayang satu samo lain, متصفين, bersih suci. Ha, tu bare hok Tuhe wi kepado mereko sebab mereko itu, neh, baik sakni tu. Ha, dengan sebab mereko itu tu jadi Isle sakni. Ha, tengok, kito tengok ore Isle meme lagu tu semuo. Bare hok Tuhe ado wi. Demo lain hidup, ore buke Isle, yo buke hidup lagu tu, hidup nok tunjuk, hidup nok lebih di antaro muko. Napok jelah. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب. Ore buke Isle sakni, yo duk لعب, duk main. Atah dunio ni tepak suko rio, tepak maing. ولهو, dan suko rio. وتفاخر بينكم, dan pakak duk tunjuk banggo di antaro mereko itu. وتكاثر بينكم في الأموال والأولاد, tewah banyok. Lagu tu. Sebab itulah Tuhe sebut ke, محمد رسول الله. Muhammad itu Rasulullah. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. Dan ore bersamo denge akau sak ni, denge Nabi, أشداء على الكفار, tegah di atah ore Isle. رحماء بينهم, mereko rahmah, mereko lembuk samo mereko. تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. Nah, mereko duk cari keredae Tuhe. سيماهم في وجوههم من أثر السجود. Tando mereko di dahi-dahi ceroh dan napok dan bercahyo. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل. Dan banding denge mereko dale kitab Injil, كزرع أخرج شطأه, supo nge pokok kalu kito tane tubik tunas-tunas, tubik anok-anok dio sak ni. Nah, iaitu فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه. Lepah tu dio duk rapak-rapak jadi sepedu itu, setoko. فاستوى على سوقه, colok, kerah-kerah berdiri. يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Nah, Tuhe wak wi napok gitu. Nah. Ha, tu kukuh gagoh sesamo ore Isle, nikmat Tuhe wi bersatu. Sebab tu kito ni tak leh, neh, duk cari jale hok peseng ore panggil nok wi pecoh beloh ore Isle ni tak leh. Demo nok tahu kato manhaj แนวคิด seore sak ni betul tak betul, tengok caro dio sak ni. Kalulah caro dio sak ni tu pesen nok buat jadi pecoh beloh, degil dan sebagainyo. Nah, sesamo ore Isle, ceh lah tu kato buke kali tu, buke hok ปลอม, buke hok sungguh. Nah, kalu hok sungguh buke lagu tu. Ha, tu. Duk wak pecoh beloh umat Isle. Duk tebe pado akar, bab akidoh dan sebagainyo. Allah, tak mikir ke mano. Deh, sahabat-sahabat ore panggil buke tak leh. Tak leh khilaf, khilaf tak apo, tafarruq tak leh, pecoh beloh tak leh. Sapa degil, sapa gapo. وفي الصحيحين, dale duo Sahih Bukhari Muslim, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam, لما خطب الأنصار في شأن غنائم حنين, tatkalo Nabi kecek pado masalah harto ghanimah Hunain. Harto ghanimah, harto dapat pado berapo pere. قال لهم, Nabi kato kepado mereko itu, يا معشر الأنصار. Nabi kato ore Ansar. Jadi, koh maso pere Hunain dio bagi Nabi bagi harto ghanimah ke. Nabi wi pado Abu Sufyan, wi pado puok ni. Dio baru masuk Isle. Nabi wi sak ni, Nabi tahu. Pah ado ไม่พอใจ lah kato Nabi dok wi. Deh. Nok wi kepado ore Quraisy, ore gapo sak ni ado ไม่พอใจ lah lebih kurengnyo. Sebenarnyo Nabi tahu waktu tu kalu dio berime sungguh, yo wi, yo wi kelik. Sebab tu Nabi wi, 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 akhir kali wi kelik, wi kelik, wi kelik, habih. Kerano bilo jadi ore berime sungguh, Nabi wi ni tu nok jinok ke hati. Deh. Ha, tu. Sebab tu Nabi kato, Alam ajidkum dalalan. Gapo kato demo ni, ni ado setengoh-setengoh mai poceh ni tu. Adakah tidak aku dapat kamu dalalan dulu, fahadakumullahu bi. Dulu mu sesat, pah tu mu sakni dapat petunjuk pada Allah dengan sebab aku. Wa alatan, kamu sesak, fa aghnakumullahu bi, maka Tuhan buat kamu kaya dengan sebab aku. Wa kuntum mutafarriqin, adalah kamu sakni pecah belah. Fa allafakumullahu bi, maka Tuhan buat jadi baik jinak di antara kamu, duk perang ke? Di antara Aus dengan Khazraj. Kullama qala syai'an qalu Allah wa rasuluh. Qala Abu Umar Al-Auza'i haddathani, dia kata, an Mujahid, haddathani Abadah bin Abi Lubabah an Mujahid, wa laqitu fa akhadha biyadi fa qala. Daripada Mujahid, dia kata, aku jumpa dengannya, maka dia pegang tangan aku, pegang tangan aku. Nah, faqala, maka dia berkata, "Idza tara'al mutahabban fillah." Nah, Umar Auza'i, dia cerita, dia kata cerita oleh Abadah, nah, bin Abi Lubabah daripada Mujahid. Dia cerita kepada aku, dia kata, Ubadah kata, aku berjumpa. Nah, Abu Umar kata, aku berjumpa dia, fa akhadha bi, dia pegang tangan aku. Abu Lubabah. Faqala idza tara'al mutahabban fillah. Apabila jumpa dua orang kasih jalan Allah, fa akhadha ahaduhuma bi yadi sahibih, pegang tangan, wa dhahika alaih, dan dia senyum suka, tahatat khatayahuma. Dan gugurlah, hapuslah dosa kedua, kama yatahat waraqus syajarah. Nah, serupa dengan daun kayu jatuhlah. Qala Abadah, faqultu lah. Berkata oleh Abadah, faqultu lah. Maka aku kata baginya, inna hadha la yasir. Aku kata ni mudah ni. Faqala la taqul dhalik. Tak boleh kata itu. Fa inna Allah yaqul law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. Tuhan kata kalau mu belanja semua harta ni pun tak boleh lagi. Deh, makna tu payah nak boleh pakat orang sat ni. Sebab tu berkata Abadah, fa araftu annahu afqah minni. Aku tahu kata dia ni lebih alim, lebih tahu pada aku lah, lebih pandai pada aku. Sebab tu ada sebut lah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kata, innal muslim, sungguh orang Islam, idza laqiya akhah al muslim, apabila jumpa saudara dia Islam ke, fa akhadha biyadih, pegang tangan, tahatat anhuma dzunubuhuma. Gugur dosa semua, kama yatahattul waraq anis syajarah al yabisah. Serupa dengan daun jatuh daripada pokok kayu kering. Deh. Ha, sekat tu dululah. Wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinnallaha allafa bainahum innahu azizun hakim. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Ngatuk hari ni weh. สาระก็ว่าบอก แล้วทุกคน เช้านี้มีคนมาให้ของแครอท แต่ไม่ได้เก็บใส่เงินส่วนตัวไป แต่เขาไม่มารับ ซองคืนนานแล้ว เราสามารถให้มัสยิดอื่นหรือบริจาค สาระก็ว่าบอก แล้วทุกคน เช้านี้มีคนมาให้ซองแครอท แต่ไม่ได้เก็บใส่เงินส่วนตัวไป แต่เขาไม่มารับซอง Ha, jadi kita faham kata tak ada, dia tak ada mari dah, tak ada mari ambik ke apa semua, tak ada mari ambik dah. Tak ada mari ambik. Ya duit ni, dia tak ada mari ambik ni, kita kena cari ya. Kena pergi cari, kata sapa sejik mana, maka kita taklid lah, gitulah. Atau wi sapa dia lah. Itulah lebih kurang. มีกรณีไหนบ้างที่เราสามารถไปปาซอฮ์ได้ Nok pasoh sakni tu iaitu, dok, ado satu dale taklik. Dale taklik tu, yo tak, aku bertaklik jika aku halak pajan isteriku. Aku halak pajan isteriku, makno takdok saro, takdok sekali. Dengan bahawa aku tidak memberi nafkah padanya, satu takdok memberi nafkah. Takdok saro. Atau tidak bersedudukan dengan dia, takdok buleh duk sekali, atau tidak dapat bersedudukan dengan dia, tak buleh duk sekali dengan sebab yo lari, tak apo, tapi dengan sebab yo lari, tapi kito sebab kito tu takdok rumoh sewo, takdok gapo ke. Neh. Lebih pado 4 bule, tu tigo กรณี, lebih pado 4 bule. Atau aku menyakiti akan dia. Menyakiti tu ni sepak, tibuk, tu tak keno sapa 4 bule. Neh, hok lain sapa 4 bule belako. Neh, situ pak กรณี semuo masalah hok buleh pasoh. Jatuh taklik baru buke pasoh. Jatuh taklik. Namo wafdar. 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 Wafdar ni gapo tahulah. Wafdar. Kalu wafda tu wifdan, makno rubung ni. Ado สระอา lagi wafdar. Ado raso padonyo tu dululah. Terimo kasih semuolah. Yang masuk insya-Allah. Ngaja esok pulok. Terimo kasih semuo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.